Dicho esto, bueno, claramente hacer un adelantamiento, o sea, la postura que voy a hacer, cómo voy a abarcar el tema, está de alguna manera influenciada en mi labor, ¿no? En mi trabajo, porque ya desde hace 10 años me vengo desempeñando en el Ministerio Público Fiscal, con lo cual mi postura va a ser estar a favor, de alguna manera, de ir en búsqueda del combate contra la criminalidad económica organizada. De modo de que me gustaría entonces plantear la situación, al menos legislativa, en la Argentina. Y desde el punto de vista metodológico, a mí quiero enfocarlo desde una doctrina del marco jurídico, de un gran jurista que trabajó en la Argentina, desde la escuela crítica, que fue Ernest Goldschmidt, que analizaba el derecho desde una perspectiva tridimensional, con lo cual me resulta interesante trabajar este tema desde esta misma perspectiva. Es decir, de una perspectiva normológica, de una perspectiva sociológica y de una perspectiva diquelógica, ¿no? La diquelogía como esta disciplina específica que va a estudiar la administración de justicia en sentido estricto, y básicamente el reparto de justicia que existe cuando las partes se encuentran en disputa en una controversia. En el caso del derecho penal, llevando esta idea de la filosofía del derecho de la que hablaba Goldsmith, lógicamente se traduce en el reparto de la potencia que el derecho penal traduce mediante el ejercicio de la pretensión punitiva. Y de aquí entonces casi la típica comparación que se da, o el típico conflicto entre un derecho penal expansivo y algunas restricciones a las garantías constitucionales. Desde el punto de vista sociológico, que más o menos Rosa hizo mención, nosotros como en el territorio argentino, particularmente en el Ministerio Público Fiscal, como integrante de este organismo, venimos notando un incremento exponencial del crimen organizado en la Argentina, fundamentalmente con avances sobre el narcotráfico, en los casos de trata de personas y básicamente con casos estructurales de corrupción, de severos actos de corrupción, y fundamentalmente el reciclaje, ¿no? No hay reciclaje, no hay lavado de dinero, no hay crimen organizado sin el reciclaje. Esto claramente ustedes lo conocen a la perfección y tratamos de tomar claramente las ideas de Italia porque nos parecen muy interesantes. En consecuencia, en la Argentina se estuvo tratando están existiendo dos debates muy importantes. Uno que tiene que ver con el cambio del procedimiento. Nosotros actualmente todavía estamos en un sistema inquisitivo, donde el juez también investiga y al mismo tiempo juzga. Y más allá, el Congreso Nacional se sancionó la ley que tiendió a modificar el Código de Procedimiento hacia un sistema acusatorio, pero actualmente el Poder Ejecutivo esto quedó suspendido. Esto tiene que ver porque al mismo tiempo en la idea de avanzar en el proceso, en las investigaciones, porque en este caso toda la investigación iba a quedar en el Ministerio Público Fiscal y en el caso nuestro en la Procuraduría de Criminalidad Económica, que ayudamos de manera permanente en los casos de instancia contra delitos de crimen organizado, de criminalidad económica. También se estaba tratando, entonces, hay un proyecto de ley en el Senado que tiene que ver con la extinción de dominio, con la ley de extinción de dominio. Entonces, en este marco procesal y legislativo de cambios, lo que se estaba buscando es cambiar la idea del proceso penal en búsqueda, la idea clásica del fin del proceso penal, que era la búsqueda de la verdad material, por la búsqueda directamente enfocarse en el recupero de activos. En este marco, entonces, desde el punto de vista normológico, ¿cuál es la situación actual en materia normativa de recupero de activos y con qué herramientas contamos? Bueno, están establecidos en dos artículos del Código Penal, que son el artículo 23 y el artículo 305. Entonces, la República Argentina hoy cuenta con el decomiso sin condena, que esto sabemos que no hay ningún tipo de... es pacífico, porque no hay una discusión al respecto del decomiso. El decomiso con condena, digo, sobre todos los delitos. Y luego tenemos establecido el decomiso sin condena en los casos de terrorismo y de delitos de financiación del terrorismo y en los casos de reciclaje. Siempre y cuando pueda proceder el decomiso sin condena cuando se ha podido probar la materialidad del hecho, la ilicitud de esos bienes y la autoría de
no se ha podido probar en juicio, es decir, el procesado de alguna manera no pudo ser enjuiciado, ya sea por una causa de prescripción o fallecimiento o cualquier supuesto de extinción de la acción penal. Y por supuesto luego contamos desde las herramientas del Código Procesal con todas las medidas cautelares para poder decretar desde el inicio del proceso, poder cautelar los bienes que se han detectado, ya sea a través del embargo preventivo, el secuestro preventivo y la inhibición general de bienes. Lo que actualmente, entonces, este es el panorama de actual vigente. Entonces, lo que se viene en la Argentina, que va a ser el foco de discusión, es el tratamiento de la extinción de la ley de dominio, que claramente, entonces, se pretende ir a la pérdida del derecho patrimonial, a la pérdida del derecho de propiedad en favor del Estado, sin contraprestación ni remuneración alguna, así taxativamente lo establece el proyecto de ley, y sin necesidad de condena penal. Lógicamente también existe un numerus clausus, solamente va a proceder en casos de los delitos de estupefacientes, en los casos de los delitos con trata de personas, asociación ilícita, agravada, simple y agravada, y todos los casos vinculados con la administración de los delitos contra la administración pública. También se está hablando sobre, o se está pensando en la confisca por equivalente, como le llaman aquí en Italia, ¿no? Digamos, estas serían las nuevas cuestiones. El proyecto de ley establece claramente que se debe respetar todas las garantías del debido proceso y no sé si acá cómo es, pero sí en el proyecto de ley lo que se va a hacer es, la extinción de dominio va a ir directamente por una acción real, en un proceso civil, en donde se van a dar todas las posibilidades el imputado de presentar pruebas y más se va a discutir exclusivamente sobre el origen de esos bienes sin perjuicio de lo que suceda en el proceso penal. ¿Cuál es la experiencia y por qué se está intentando canalizar esta vía en búsqueda de la recuperación de activos? Porque la experiencia demuestra que en gran cantidad de casos lamentablemente no tienden a prosperar de manera positiva porque o la causa ha sobreseído o porque se ha cometido algún tipo de nulidad y por la complejidad que implica las investigaciones de crimen organizado. Y a esto hay que sumarle un actuar de la defensa muy importante que tiende a frenar las investigaciones en curso. De modo que en este contexto lo que también se presenta, más allá que lo conversamos el otro día muy gratamente en el encuentro con los colegas, es si puede existir algún tipo de menoscabo constitucional. Creo que específicamente en la ley de extinción de dominio se discute esto, y aquí es que yo quiero visitar y traer a Goldsmith, porque él analizaba el tema del valor de justicia. Entonces, nuestra Constitución Nacional en la reforma de 1994, la última reforma que tuvo nuestra Constitución fue en el año 1994, en donde se introdujeron simplemente los derechos de tercera generación, es decir, todo lo que tiene que ver con la protección a los derechos de consumidores y usuarios. La acción de amparo también fue introducida, la habeas data, y desde el punto de vista orgánico de la Constitución se introdujo el rol del Ministerio Público Fiscal como un ente autárquico y autónomo. Esta es una diferencia importante que fue objeto de discusión, de larga discusión en la Argentina, es decir, la ubicación del rol del Ministerio Público Fiscal en el poder del Estado. En la Argentina el Ministerio Público Fiscal no pertenece ni al Poder Judicial, ni al Legislativo, ni al Ejecutivo. Es un órgano extrapoder con autonomía financiera e independencia. Dicho esto, entonces, lo que sucede, a mi forma de ver, y es lo que se llama en la Argentina cuando se hace el análisis de convencionalidad, que nuestro bloque constitucional también tiene incorporado, o sea, los derechos de primera, segunda, tercera generación en su parte dogmática, y con la introducción con la nueva reforma se introdujeron al bloque de constitucional absolutamente gran parte de todos los tratados internacionales, entre los que se encuentra la Convención de Palermo contra la criminalidad económica contra la delincuencia organizada transnacional, y todo lo que tiene que ver con el derecho internacional, la Convención sobre la lucha contra el cohecho de funcionarios, la Convención Interamericana contra el terrorismo y demás. Y precisamente, entonces, desde el punto de vista normativo,
podemos tener ahí, hay que hacer una interpretación entre el artículo 17, que prohíbe la confisca, pero que tiene un antecedente, una interpretación histórica que venía directamente de cuando el fisco confiscaba los bienes, pero esto viene desde mucho antes, con la nueva situación que tiene que ver con cómo la criminalidad organizada muchas veces se encuentra por encima del Estado. Y esto, sinceramente, lo notamos en los casos. Realmente hay casos en donde la estructura criminal hace que paraliza las investigaciones y creemos que las estructuras criminales están muchas veces por encima del Estado. Entonces, en este análisis de que las convenciones internacionales también están poniendo eco y hacen parte del bloque de constitucionalidad, en donde nos están diciendo que debemos ir en búsqueda del recupero de activos, y creo que hay que hacer un análisis de cuáles son los bienes jurídicos, en definitiva, para ver si existe una manifiesta menoscabo constitucionales, cuáles son los bienes jurídicos que se encuentran en juego. Por un lado, entonces, el derecho a la propiedad, y por el otro lado, los bienes jurídicos que protegen los delitos que estamos investigando, que son el orden económico y financiero. Creo que vos hablabas en italiano, los efectos de estos delitos, de modo que creo que, a mi forma de ver, es una buena respuesta, son argumentos que pueden invocarse en estos debates que se van a dar respecto de si, en definitiva, la ley de extinción de dominio va o no a afectar garantías constitucionales. Creo que va a ser el key de cuestión que se viene brevemente, porque está con estado parlamentario en la Argentina. Entonces, este era un poco el panorama que queríamos dar, y simplemente esta reflexión, y bueno, agradeciendo nuevamente la Grazie. Grazie, ora do la parola alla professoressa Patrizia Vittoria Perrello, prego. Bene. Buongiorno. Io ringrazio a tutti per essere qua, ringrazio innanzitutto al professor Giovanni Puoti che ci ha fatto l'onore di invitarci a questo seminario e anche a questi accordi di collaborazione tra l'Argentina e l'Italia, che per noi è molto importante e speriamo che anche per voi, per conoscere la nostra realtà. Io sono una via di mezzo, non parlo tutto spagnolo, ma parlo un italiano che avrà degli sbagli che saprete scusare, però farò del mio meglio in quanto sia possibile. E c'è una cosa molto importante da chiarire. Io sono una libera professionista, avvocato penalista da molti anni e professoressa di criminologia, quindi non sono assolutamente d'accordo con quello che hanno parlato rispettosamente i miei colleghi, perché io sono la voce che sempre si oppone al diritto penale in un certo senso, e addirittura sono ferraiolista, quindi è una cosa che un carissimo professore con il quale ho avuto l'onore di farle un'intervista pochi mesi fa, e veramente parlavamo precisamente di questo stato di eccezione che in Europa si è sviluppato molto e che noi nell'Argentina vogliamo anche imitare, e con una realtà diversa. Nell'Argentina in questo momento purtroppo con una repubblica persa, perché c'è un'interferenza tra il potere politico, il potere giudiziario, il Parlamento, quindi le garanzie. Io sempre penso che quando lo Stato avanza un passo, la società va indietro quel passo che ha fatto lo Stato. E in un certo senso queste misure che sono di eccezione, tra virgolette, però alla fine diventano permanenti e fanno riconoscere il fallimento dello Stato in agire in una diversa maniera. Io penso che quando si parla dei valori, in questo momento
il valore giustizia va giù e il valore utilità va su. Non possiamo parlare in questo caso di giustizia, perché non c'è giustizia in questo, c'è un'utilità di annientare la criminalità organizzata, ma per via delle misure che si possono mettere in discussione, perché a me tocca, come libera professionista, vedere le persone che vanno messe in questa, con il titolo di criminalità organizzata, che non è criminalità organizzata. Per quello io vorrei anche chiarire quello che ha detto il professor Zaffaroni, che è stato ministro della Corte di Giustizia, adesso è ministro della Corte di Giustizia Interamericana, quindi una persona che penso che nell'Argentina è un penalista e criminologo di un grande prestigio, e che ha detto che non esiste, non nel senso che veramente non esista, ma che dobbiamo mettere molta cura in ciò che definiamo come criminalità organizzata, perché non tutto è non è che se sono tre tizi a fare un reato questo è criminalità organizzata. La criminalità organizzata noi sappiamo cos'è, non è da definire per me, però lo posso dire, è una organizzazione complessa che si sviluppa come un'organizzazione lecita, con lo stesso, come dire, commercialista, ma però con uno scopo che è criminale. Però non è che in Argentina questa definizione è molto ambigua, quindi a quello, penso io, si riferisce il professore Zaffaroni quando dice non esiste. Certamente non esiste come in Italia, che ha avuto per disgrazia questa mafia che è nata molti anni fa e poi si è inserita nei impresari, nei politici, nei tutti, che adesso è, come dire, difficile di identificare, perché si è messa in tutti i posti della società, ha fatto delle radici così, quindi è molto difficile. Noi siamo in un punto più, come dire, meno sviluppato, non abbiamo ancora questo sviluppo e questa organizzazione così complessa, è un po' più, come dire, siamo in un grado minore. Io direi che tutti questi ritagli che si fanno alle garanzie, ai diritti fondamentali, devono essere fatti con molta cura, perché si rischia di ritagliare le garanzie che hanno costato secoli di conseguire. Quindi non dico che non si devono mettere delle misure, che lo Stato non deve fare tutte quello che può, però si deve fare in un modo di rispettare anche le garanzie, perché non possiamo mettere questo valore utilità al capo di tutta la struttura dello Stato. E questo che sia un numero clausus de delitti in questo momento, noi vediamo, io ho visto il diritto comparato, per esempio in Colombia, che è uno dei paesi di America dove prima si è sviluppato queste misure come sono il commisso, la confisca, tutto questo preventivo senza condanna, perché di questo stiamo parlando, che le misure che si mettono senza condanna, e che anche, per esempio, in 10 giorni la persona imputata di uno di questi delitti può rimanere senza nessuno dei suoi beni. Quindi vediamo se questo va bene o meno. Però dico, il numero clausus è anche una cosa molto pericolosa, perché il numero clausus non è mai un numero clausus. Colombia ha messo certi tipi di reati che pregiudicano la loro società. Il Messico ha messo altri, noi abbiamo messo altri, però questo numero clausus si può aprire e si può stendere a tutti quelli che i parlamentari
a dipendere dal momento politico e della necessità che abbiano, possono mettere, quindi non è vero neanche che sia un numero clausus. Ma io direi che le obiezioni costituzionali sono la violazione del principio di innocenza, si inverte la carica della prova e dire che la persona imputata deve giustificare che i suoi beni sono avuti illecitamente. E anche leggendo ho visto una possibilità che mi ha dato un po', è stata un po' buffa, diciamo, in certo senso, perché dice: se una persona ha i beni prodotto di un reato diverso di quelli che permette la legge e la confisca, è obbligato a dichiarare che ha commesso un reato, ma un altro, però alla fine, per giustificare la procedenza di questi beni, è obbligato a dichiarare contro se stesso. La garanzia della inviolabilità della proprietà privata, che su questo è quello che meno mi interessa, direi, perché io dico le garanzie del diritto penale, le garanzie costituzionali che riguardano il processo penale, che non è lo stesso. Il diritto al devido processo, perché si fa la confisca senza il processo penale normale che si svolge nel caso di un altro reato. E il diritto di difesa, perché la persona può astenersi di dichiarare, e in questo caso non lo può fare perché se non giustifica questi beni li perde. Quindi si rimpiccioliscono, per dirlo in certo senso, i margini del dovuto processo. E io vorrei anche dire che il Senato della Nazione Argentina ha chiesto a un gruppo di esperti di pronunciarsi su questo, e vorrei dire brevemente cosa hanno detto questi esperti che hanno, come dire, sono stati i consulenti dei senatori. E loro dicono, questa commissione ha detto: come si può togliere i beni a persone senza condanna? La efficienza giudiziaria non può essere a costa di garanzie costituzionali. La prima cosa che mi preoccupa è che semplicemente con un chiamato a indagatoria si possono confiscare i beni di una persona. Questo giudizio esecutivo implica che una persona può perdere i beni in 10 giorni. E quindi dice, mentre non ci sia un concetto di pena che esca del concetto di vendetta, questo Paese non avrà giustizia. Quindi io vorrei, se lo Stato fallisce, non deve essere il semplice cittadino a pagare le conseguenze. Lo Stato ha tutta una struttura molto più grande di quella della criminalità organizzata, e ci sono anche dei convegni tra gli Stati per perseguitare questa criminalità oltre i confini dei paesi. Quindi io direi che si possono fare delle misure, ma si deve avere molta cura, perché le garanzie che si perdono non si recuperano mai più. Quindi quella è la mia posizione, che sono in un incarico diverso nella mia vita di professionista. Però dobbiamo riflettere su questo, perché è una cosa molto importante. E parlando con il professor Ferraioli, lui diceva questo: si mette un diritto di eccezione perché c'è il terrorismo, si mette un diritto di eccezione perché c'è il traffico di droghe, si mette un diritto, e le garanzie vanno indietro, vanno dietreggiando un po' alla volta, fino al punto che non ce le avremo più. Quindi
Io sono in una posizione, so che tutti sono d'accordo con queste, però non posso fare a meno di dire questo che penso e questo che mi domando, perché non ho una risposta a tutto. Dico, si devo annientare questa criminalità che fa un danno terribile alla società, però come farlo e diciamo, mettere nella bilancia tutto questo. Niente, grazie. Potete insegnare qualche cosa con riferimento a quello che è un'applicazione, a quello che può essere un'applicazione, diciamo, concreta in sostanza di queste disposizioni, perché come vedete noi abbiamo tantissimi dubbi poi sulla natura giuridica, sul funzionamento, eccetera. Bene, grazie. Le misure preventive sono sempre esistite. A causa del brigantaggio. Ce l'hai? Viene pure lei, no? Come no?